Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa katano wa matukũ 5 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka easya Kenya ĩendeeye naĩ, silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩte. Murkomen easya vai ita sya Jubaland Kenya, na kana atongoi ma ũlei nĩmeũkengana. Babu Owino na Ruth Odinga kwenda President na Raila maeke ũseseea Sakaja. Na mwana wa grade 2 kũtiwa nĩ thayũ kwa nzĩa ĩtekũeleeka aumĩte sukulu ĩkũtha Kitui. Vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende nũkũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ na ũthokya ĩkũlyo yitũ yĩ ũmũnthĩ. Atongoi ma ũlei measya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ wĩa. Nũkwĩtĩkĩlana namo yĩĩ kana aiee kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlyo ũtũnenge maũsũngĩo maku kana atongoi ma ũlei measya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ wĩa. Nũkwĩtĩkĩlana namo kana nũũleana namo, wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla 23915 kana mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩnaũthokya, nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka yasya kana nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ, aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaemiwe nĩ kwĩanĩsya livoti ya NADCO. Kalonzo yasya ngwatanĩo ya ũlei nĩyĩũngamĩte kamũndĩ ĩlĩ kũĩkĩĩthya nĩyaseũvya silikalĩ ĩla ĩkatanĩwa nĩ ene nthĩ. Maineena kavindanĩ kala makomana na amanyĩw'a ala nĩ atongoi kĩmanyĩsyonĩ kya Dawn Yatta Masaku, ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ta mangavana mayĩ na ũtanu nĩkwĩthĩwa silikalĩ sya mũtiũũko syĩ mũisyonĩ kumana na nzĩa sya ũnengani wa kandalasi sya e-procurement kwĩtha iteũthũkũma. Ben Mũsaũ nũkũelesya mbeange. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aineenea kũya Yatta kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi ma imanyĩsyo nene o vamwe na atongoi ma amanyĩw'a nĩwathingĩlĩĩla ngwatanĩo ya ũlei ta ndũmu, aiweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yaemiwe nĩ kwĩanĩsya livoti ya NADCO. Kasongo's government is rated at just about 20%. I think I'm generous. I remember that 20%, Governor Wavinya, because you see, when I was chairing, co-chairing NADCO, right? Remember NADCO? Which they are now trying belatedly to do something about. That at least let us increase mgao wa serikali za counties kutoka 15 to 20. That is in our strong recommendation. But these guys are not even able to implement what they asked us to do. And they say the country is doing well. That actually is like living in a fool's paradise. And Kenyans are not foolish. Kalonzo eweta nthĩ ya Kenya ta yĩ vathũku, na ndaĩa ya kĩsomo kya imanyĩsyo nene na imanyĩsyo sya ĩũlũ ta nthelu vaa Kenya. Wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu, my brother Matiang'i at some stage also became Minister for Education. There are several things we did in conformity with international statutes. At that time, we had a conference in Jomtien, that's a country, a place in Indonesia, when the world agreed to the concept of lifelong learning. So you really cannot stop going to school or learning, the Jomtien Declaration. And then at about that time, child rights were the issue, the main thing. So I had the privilege to outlaw, as Minister for Education, corporal punishment in all our schools. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta silikalĩ sya mũtiũũko ta syĩ mũisyonĩ, kwoou aitũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ ya nzĩa nzaũ ya procurement, aiweta nĩ ũthũkũma. Ambayo tena tumie maneno ya procurement plan, hiyo procurement system yao. You know your dons. You know very well. With a system, you must first Try it out, isn't it? Yes. And if it works, kwanza you run it parallel with the old system. Yeah. And if it works, then you change over to the new system, leaving the other system as a backup. Yes. Tunaambiwa tuamke asubuhi tutumie system. Hii system hatujui kama inafanya, hatujui kama inafanya kazi. By the way, haifanyi. Yeah. Because ilipelekwa Makueni, ikapelekwa kaunti zingine, haikufanya kazi. It didn't work. Wakenya, sincerely speaking, it is high time we woke up and just spoke the truth and tell the president vile mambo iko, na akikataa, waamuzi ni nyinyi. Tunaelewana? Akikataa, waamuzi ni kina nani? Mumesema ni nini? O ĩngĩ, Ngavana Wavinya nĩwatũla mũtĩ wendekethyo wa silikalĩ wa kũthamya mũvango wa Universal Health Coverage kana UHC kwĩ silikalĩ sya kaunti vate budget. Universal healthcare workers. Sisi tuwachukue. Tutawachukua aje bila kupatiwa pesa? Hawa ni watoto wa watu, sisi hatuna budget. If they want to devolve, they must devolve everything with their funds. Yeah. We have been very patient, His Excellency, lakini umetusukuma kwa kona. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Yatta, kaunti ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwathingĩlĩla mũũngamo wake wa kana vaingĩ ita sya nthĩ ingĩ syĩ vaa nthĩ ya Kenya, aikany'a atongoi ĩũlũ wa kumya ũteti maũndũnĩ ma ũseseĩ. Aineenea Kakamega walany'onĩ wa Jukwaa la Usalama ya 36, Murkomen nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi evo Rigathi Gachagua kwa kũlikĩlĩĩla kĩsanga kĩĩ. Lina Mũsangi na maũvoo. Onelea kauntinĩ ya Kakamega nthĩnĩ wa kĩkalo kya Jukwaa la Usalama, vala mbikĩa yu minista ũũ mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ ũtambũkĩte kaunti 36, nũwetie nthĩ ya Kenya ta ĩna ũuu na ũseseĩ ũla waĩle, aivũthĩĩsya nzeke sya kana ve na kaũ ũendee katĩ wa nthĩ ya Somalia na nthĩ ya Kenya, na mũno ngalĩko sya ĩlembeta ya North Eastern. Our country is safe. Very safe. And I insist, very, very safe. We are not under occupation. And those who are just speaking in a very casual manner, occupation is a technical term that means a takeover by a foreign force on any part of Kenya. There is none. And there is nothing that is happening in the country that we don't know. Murkomen ũvũthĩĩsye ndeto sya amwe ma ndongoi sya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta mambĩĩsye ũlike ũteti maũndũ makonetye ũseseĩ. Mambo ya usalama. Kweli, kweli, kweli tumekuwa na bahati mbaya kwamba watu kama hawa wamewahi kukaa kwa National Security Council. You know, mtu umewahi kukaa kwa National Security Committee, you know, huwezi enda kuongea kiholela mambo ya uongo ili kuharibia nchi yako. Mimi nataka kusema hapa wazi, Kenya is not under any threat from Somalia or any regional force from Somalia. The only threat we face as a country is the threat of Al-Shabaab. Minista ũũ ĩngĩ akwendeea na ũvũthĩĩsya ũneeni wa ndongoi sya ũlei, na vala vethĩĩtwe na nzeke kana silikalĩ ya oyu nĩkũthũkũma na amaitha ma mũuo kana Al-Shabaab. They need to calculate their statements properly. One hand, they say the government of Kenya has talked to Al-Shabaab. Now they are jumping. They are saying that, "No, no, no, it's not Al-Shabaab. We are talking to the enemies of Al-Shabaab." So they need to tell us, are they with Al-Shabaab or are they with the citizens of Kenya? And this cheap politics that is being done using security must stop. And I want to remind former Vice President Kalonzo Musyoka and the former Deputy President, together with all those people who are speaking, especially persons who have held offices. I see the former Attorney General sitting there. He was a member of National Security Team. I see sitting there former Minister Matiang'i of Interior, the National Security Team. Former Vice President Kalonzo has sat in National Security Team. Former Vice President Wamunyoro has sat in National Security Team. They must conduct themselves in a manner that demonstrates that they understand, even though they have personal challenges with leadership, they must also not struggle with the question of security. They must understand that this is not a sector that you can play political sport. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ambunge ma ODM Babu Owino wa Embakasi ya umĩlonĩ wa sua na ndongoi ya aka Kisumu wa Mũwandu Ruth Odinga nĩmaumanĩe ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga vamwe na President William Ruto ya kũsiĩĩa amemba ma mbunge kaũntĩnĩ ya Ilovi maimũng'uthũla kuma ũtongoinĩ gavana wa kaũntĩ ya Ilovi Johnson Sakaja, vala maweta kĩĩ nĩ kĩko kya ũtheinĩ kya kũkinyangĩa nthĩ mwĩana wa kĩkatiba na ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko. Benjamin Mwaka na maũvoo. We have decided to impeach Sakaja. Babu Owino na ũla ũtangaasĩte kũmwĩnũkya Gavana Sakaja kĩkũngũnĩ kyũkĩte kya ũgavana mwaka wa 2027, eweta ona kũtw'ĩka ma MCA ma Ilovi nĩmanamũseseeie Sakaja, ĩvinda nĩyũkĩte kulanĩ ii nene syũkĩte, vala ene nthĩ ma Ilovi makamwĩnũkya mũsyĩ vate tei. Was protected by the MCAs, but Kenyans will not protect him. He'll be voted out because already the MCAs agreed that he's born incompetent and he cannot serve Nairobians. So therefore, in 2027, we will not lose the joy of today because of tomorrow's troubles. But in 2027, be rest assured that he'll go home. Nayo ndongoi ya aka kũya Kisumu, Mwandu Ruth Odinga, eweta ma MCA ma Ilovi mayaĩle ĩtha maneesiĩwa maimũng'uthũla kuma kĩvĩlanĩ Gavana Sakaja, aiweta ethĩwa Sakaja ndena mavĩtyo, aĩle ĩtha anaendie kwĩtetea mbee wa Senate. The actual fact that the MCAs of Nairobi came out to oversight and say that they had no confidence in the governor of Nairobi should have been recognized and nothing should have been done. They should have been allowed to go through with that petition. And I tell the Nairobi MCAs that they should have continued with their process so that if in case they feel wronged, let them impeach him, let him go to Senate. Let Senate then say that whether he's right or not. Kwĩanana na Mwandu Ruth Odinga, nĩ kana nĩ ũthũku mũno kwa mũtongoi wa ODM Raila Odinga na President William Ruto kũvata ma MCA aa vinya woo kũthũkũma wĩa ũla woo. Eweta ĩĩ nĩ nzĩa nthũku mũno ya kũaa ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko kĩkatiba. I am somebody who is actually a believer in devolution and oversighting. And therefore, for me, I feel disappointed in what the Nairobi MCAs have done. They should have gone through the process. They should have ensured that we actually uphold the devolution, the tenet of devolution that states that the MCAs are the actual oversighters of the governor. So for me, I'm very clear and categorical that the MCAs of Nairobi have let down the people of Nairobi. Aa maneenea kyathĩnĩ kya Super Choice Leaders Awards kya kũtuva ayumbe kĩla kyatwaĩwe vaa Ilovi, na kĩla ayumbe kĩvathũkany'o makwata mĩthĩnzĩo kumana na ũthũkũmi woo mwaĩlu. That's why we are in parliament, to serve Kenyans, and will always serve the interest of Kenyans inherently and religiously. This is a confidence vote, and it gives me more energy to drive towards 2027. This award belongs to my people of Jomvu. Winning this position today does not mean that we have won election, but this position just evaluates you on your strengths and your weaknesses, to work on your weaknesses and to put more on your strengths. I, as Ruth Odinga, will continue to work for the people of Kisumu, but I also work for the truth and I also work for freedom of the people of Kenya. And I am very happy, and I will always say that for me, I belong to my father who brought in multipartyism. I will strongly fight for multiparty, and I will strongly fight for devolution. And that's one of the reasons why I'm going to vie for governor, to ensure that that governance space is used and utilized to support the people. I'm really, really happy and delighted to be here, to be recognized for the work that I've been doing for my people. And I also thank my people of Kiminini, the good people of Kiminini, for giving me this great, great, great opportunity. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyĩendee na kũtwaĩĩsya walany'o wa kũandĩkĩthya ĩngĩ na kũĩsya ũtalo wa masukulu vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩmaveta sukulu sya nzeve ila syĩwetwa ta inakwata ilovia sya silikalĩ kana capitation ũvathũkanu na mĩao. Kwĩanana na mũandĩki Julius Bitok, nĩ kana walany'o ũũ nĩũtetheesya vanene kũmina ũlũsani ũla wĩthĩĩtwe ndũkũsĩĩwa masukulunĩ na mũvĩa wa kĩsomo, nũndũ silikalĩ yĩthĩwa na livoti ya ũtalo wa amanyĩw'a na masukulu ala me vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Professor Julius Bitok ndaneenaa ĩvindanĩ ĩla watambũkaa kĩmanyĩsyonĩ kya walimũ kya Coast Teachers College, ũndũ ũmwe na sukulu wa Masii, nĩwaelesya kana nĩ kenda silikalĩ kũnyaĩĩkya ilovia kana capitation, no nginya masukulu onthe mesĩlĩle walany'onĩ ũũ wa verification nĩ kenda kũĩkĩĩthya maũndũ ma ũlũsani ala manawetiwe nĩ mwĩki wa masavu wa silikalĩ nĩmavetangwa. Around the country. The only challenge that we had at the beginning was that the formats of the data that was being submitted was not consistent with our templates. But right now, we have been able to update our sub-county directors of education together with the heads of institution. The data that is now coming in or streaming in is consistent with our templates, and we are happy to note that the team here is working very hard, burning the midnight oil to ensure that they complete this process. So far, 3,000 schools have been able to receive capitation, have been able to be verified, they have submitted the correct data, the correct number of students, the correct schools, and the process is going on. And I've asked the team here to work throughout the weekend to ensure that we wire the money as soon as possible. We are anticipating that by next week, end of next week, all our schools, all our 32,000 schools will have received their capitation. Otherwise, I want to call upon all the principals, all the sub-county directors of education who have not submitted data in the correct format to do so expeditiously, because it is that data that we are relying on to verify the number of students, the number of schools, and to ensure that the right schools and the right candidates get their capitation. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na ũkũlya alimũ onthe anene ma masukulu maendee na kũandĩkĩthya masukulu moo, ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya nĩmanengane livoti ila syĩkwendeka nĩ kenda matonye ũkwata ilovia ii kuma mũveanĩ wa kĩsomo. So I want to say that this afternoon we went to Masii Boys High School and we confirmed indeed they have received their capitation after verification. So one classic case of the schools who complied with this directive early was Masii. We call upon all other schools to follow the case of Masii to ensure that they receive capitation on time. Ũũ ũũka ĩtina wa kwĩtha mwĩki wa masavu ma ilovia sya silikalĩ kana Auditor General, ũndũ ũmwe na mbunge kwĩtha ĩnendekethetye masukulu maiswe ĩngĩ ũũ, maiweta kana ve masukulu methĩĩtwe mainyaĩĩkĩwa ilovia matevo, ũndũ ũla ũnothoothee wasyo mũnene wa ilovia nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa kĩsomo. This exercise is very important, coming after the Auditor General's report, questioning the number of students, the number of schools we are sending capitation to, and also many questions that the minister received in Parliament last month. And we didn't have any other option but to ensure that we verify our data and provide evidence that we have complied with the directive of Parliament and also the directive as issued in the audit report by the Auditor General. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩmanyĩsyonĩ kya maũndũ ma walimũ kya Machakos Teachers College, kauntinĩ ya Masakũ. Maovisa ma DCI nĩmambĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana kĩko kĩmwe ĩtina wa Mercy Mũlinge, mũmanyĩw'a wa grade 2 kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Wĩtũ Ĩkũtha, Kitui South, kwĩthĩwa atiwe nĩ thayũ kumana na nzĩa ĩtekũeleeka ĩtina wake kuma sukulu, kĩndũ kĩla kĩtĩte asyai na makũlyo mate na ũsũngĩo. Mercy awetwa kwĩtha kavindanĩ ka kuma sukulu eĩ na ũima wake wa mwĩĩ. Maiseng'a nĩ kyaũ kĩtha kĩsukumĩie kĩkw'ũ kyake? Onesmus Kyalo na maũvoo. Maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli ma DCI kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo no maendeea na kwĩka ũkunĩkĩli kũthiana kĩkw'ũ kya kana kamwe ka sukulu, na kana nĩ kamũmanyĩw'a ka grade ya kelĩ kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Wĩtũ ũla wĩ kĩvalonĩ kya Kĩangũ sub-county-nĩ ya Ĩkũtha, Kitui kya Ĩtheo. Mũmanyĩw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa Mercy Mũlinge anatiwe nĩ thayũ wake aumĩte sukulu kwa nzĩa ĩtakũeleeka, vala mũsyĩ wake ũkũweta kana mwana woo ayuma mũsyĩ anaĩ mũima, na yu meenda ũkunĩkĩli wĩkwe mamanye umo wa kĩkw'ũ kya mwana woo na ũla manoosie lelũnĩ atiwe nĩ thayũ wake amina kumaalũka sukulu. Twĩneena na na asyai make nĩmaweta kana menda mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli wa DCI wĩka ũkunĩkĩli mwĩanu wa kũthiana kĩkw'ũ kya mwana woo. Nĩ taliki 2 nde nake kyoko kyoko, na mwana wakwa no kĩla kyoko. Namuĩa nesa, na namumasya namũtwaa sukulu. Na namũtwaa sukulu namũkwatĩlĩlya mwalimũ. Na namũkwatĩlĩlya mwalimũ, syĩvika saa 9:30, nĩw'o mwana wakwa nĩnamwĩtĩwe we. Mwana wakwa ane mũima, na ndaneena vandũ. Na ngyuma nake vaa ndanambĩa nĩngwalw'a nĩ mũtwe, kana nĩngwalw'a nĩ kũũ. Nĩnekie kwĩtĩwa mwana na yũmwosa vala ũnavalũkĩte. Na mwana we nũnang'ang'anie vake, na ndinakũnĩwa simũ nĩ kana kanang'ang'anie kana we kũmbĩta vala nĩneeĩ vaa mũsyĩ. Vala nyinya wa mũmanyĩw'a ũkũweta kana ane mũima e mũmbany'a athi sukulu, na kĩkw'ũ kyake nĩ ũkũno mũnene kwa mũsyĩ, ĩweta kana mwana ũũ nĩwe e wĩkwatyo thayũnĩ wake. Na nyie nĩnathi nĩnakitie mwana avalũkĩte, na nĩnoosa mwana wakwa. Mwana wakwa nĩnang'ang'ana nake mpaka nĩnamũtwaa valavalanĩ. Ĩvu nĩvo nĩnoosewe nĩ volisi ĩnandwaa mpaka level 4. Nũndũ nyie mbene nĩnatelemile. Na noosa mwana wakwa vala wavalũkĩte nakua, nang'ang'ana nakua na moko. Natwaa tayalĩ. Nũndũ mwana ndaevo. Nyie nasindwa vala nasindwe nakana nathi namwia nthĩ valavalanĩ. Neteele ngalĩ. Ngalĩ ya volisi nĩyo yatwosie vu, yatũtwaa mpaka sivitalĩ. Taandĩkĩthya, na kyaĩle kwĩkwa, na tanengelelwe nĩ matakĩtalĩ. Mwĩĩ wa mũmanyĩw'a ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ yaku ya sivitalĩ wa Mũtomo Level 4, vala wetelete kwĩkwa ũthĩnzi, no kana kũmanyĩke ũmo wa kĩkw'ũ kyake. Tatwaa mwana mochari, na yu tũneena oyu e mochari. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma Ĩkotha, nĩtwa Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini, na ũtambĩte ũthyũ ũthyũmũonĩ amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana ngalĩko ya ũlĩthi ĩweta kana silikalĩ nĩyĩemetwe nĩ wĩa. We nũkwĩtĩkĩla na ndeto isu kana nũleana nasyo? Nĩasĩte wĩtũme ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa mĩkũmũkanĩlye na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ. Amwe katĩ wa maũsũngĩo, ũmwe akasya yĩĩ, ketha kyai kya State House nĩ mamilioni ma mbesa kĩla mũthenya ĩ. Ũngĩ akasya yĩĩ, silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ wĩa, na ĩngĩ silikalĩ nĩyaemiwe nĩ kwĩanĩsya mawatho ala yatavisye ene nthĩ, na ĩngĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ, na ĩngĩ silikalĩ nĩyemetwe nĩ kũũngamĩa kĩsomo kya mana. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Ngũlũnĩ kya Mavũĩ. Mũtongoi ĩĩ, tondũ ona mbesa sya kĩsomo ila inaĩvawa na eCitizen inalikaa mĩvukonĩ ya aũme nĩ Buda Katanga. Ũngĩ akasya nĩw'o silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩ wĩanĩ, nĩ nthelu. Ĩĩ, Kenya kwisha, tũkamenũkya tene mapema sana 2027, one term Samson kuma Likoni kauntinĩ ya Mombasa. Twĩsyokethya twĩtha tũendee na kũsisya maũsũngĩo ala mũkwĩtha mũtũmĩte kũkũnĩa ĩkũlyo yĩu yitũ ya ũmũnthĩ ya kana nũkwona nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei ya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ wĩa. Tũma maũsũngĩo maku tũkethĩwa twĩmakunĩkĩla. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to to air, wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya tũisonga na mbee nĩ kana atandĩthya sokonĩ wa Kibwezi nĩmaendee na ũtalany'a wasyo mwaka ũmwe ĩtina wa kĩsese kya ũkui kyathamw'a. Meteta kana kĩsese kĩĩ kyathamĩiw'e ngeitinĩ ya sivitalĩ wa Kibwezi, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo kwĩ akua vamwe na atandĩthya maiweta kana nĩkwĩthĩĩtwe na kũvinyĩanĩa mũno kwa ngalĩ na kana mekalĩte mũisyo nũndũ ngalĩ ii syĩthĩĩtwe syĩtũla mĩao ya lelũnĩ. Twĩwe na mathĩna vaa stage. Stage yitũ nĩyatwaiwe na kũu karibu na sivitalĩ, nĩyathamiswe, yaani twatiwa. Twĩ vaa nyie nĩ mwanabiashara, ndesaa mbaa kĩw'ũ, soda, no ta type ya a shop. Na nĩtwatiiwe na weethĩa twĩtesaa kĩndũ. Ngalĩ syĩvĩndũkĩaa na kũu sivitalĩ, twatiiwe vaa, vai kĩndũ tũtesaa. Kwa mũthenya nĩtwĩthĩawa na challenge, ũkethĩa either na twĩtonya silingi 100, twĩtonya kũta. Na ithyĩ ta iveti twĩ na syana, na nĩ twĩthĩĩtwe twĩ na challenge kĩnene mũno, ũkethĩa ona twĩkwataa kĩndũ ona kwa lĩu wa syana sitũ, twĩtonya kũkwata. Nũndũ ngalĩ isu nĩsyo twaĩsaa na stage isu, twĩsaa ngalĩ, na ngalĩ isu nĩsyatwaiwe. Twĩweta kana twenda stage itũ ĩtũngwe vala yaĩ tene. Yathamĩtwe kuma last year na tweeĩtwe nĩ kũtũngwa, na ndyaĩsa ũtũngwa mpaka wa leo. Na twĩĩawa tweteele, tweteele, na mwaka ũyũ nĩwathi kũthela, o tweteelete. Twĩkũlya county, nĩ kyaũ matũendeesye? Twenda stage itũ, tũtũngĩwe stage itũ vaa yaĩlĩte kwĩthĩwa ĩ. Nĩmakũta soda, kĩw'ũ na mbaa switi. Ĩla stage yavikie kwĩthĩa ĩkĩthamwĩa twa Amref, ĩtivikia kwĩthĩa tĩkwata thĩna mwingĩ nũndũ kwa mũthenya ndwĩsa ũthũkũma mbee wa 200. Na vu no ũtĩkweĩa syana, na 200 asu kaunti no ĩkwenda thĩvwe, teva ũla silingi 100 tĩtw'a tĩte na kĩndũ. Ona saa ingĩ tũvikĩaa kwĩntha ndwĩsĩ enda wĩsomethya kana katinda nzĩanĩ nĩ kwĩntha tĩ na mbesa sitonentha syĩkĩ mahitaji ta ĩla stage yĩ vaa ĩtanamba ũtwawa Amref. Kũu nĩtũkũlya silikalĩ witũ ũvikĩe kwĩntha na ũkiw'a kĩo kitũ na tĩtũngĩwa stage vala yaĩ nĩ kana viasala ũvikĩe kwĩntha ũyĩendeea ũndũ waĩle. Mbesa chips, na kwa oyu biashara ti nzeo mũno. Ti ta tene ũndũ kũnethaa kwĩ na mbesa. Oyu no kũamũka kũumaala, lakini wetha ona kũvita 200 ndũkwata. Tene ĩla ngalĩ syatũngĩanĩtwe vandũ vamwe kwembaa, nũndũ nĩwaendaa ũkatwa ngalĩ ĩkwengĩ. Kwoou yu vaa nĩ kenda wĩthĩe tũũteseka mũno. Kethwa no twonw'a o ũndũ ngalĩ syũtũngĩanĩwa kana tũkonw'a bus park. Ũkethĩa no twatũlea vandũ vamwe twamanya ũndũ tũtonya ũmantha. Vaa ũmanthi witũ wĩthaa wĩ na vinya mũno, nĩ kũtinda ũtũsembete. Wĩsemba wĩva ngalĩnĩ yĩkũsya, na nosyo tũtegemeaa. Ngalĩ syumaalũkile vandũ yu vaa nthĩnĩ, vaa nthĩnĩ syĩawa syĩkale. Nĩ vainini yĩsa kwĩanĩa. Yu ngavana twamũkũlilye atwĩa no kwĩsa ũtwony'a bus park kwa ĩvinda ngalĩ sikwĩanĩe vaa lelũ. Ateo twĩkalaa tweteela o ĩvinda yu atũnengie, twĩsyaa no yĩsa ũvika atwony'e vala ngalĩ syũkua. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ mũnini wa Syĩthĩo Mwandu Ummy Bashir nĩwekũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kũtetea ũndũ mũvĩa wake wĩthĩĩtwe ũithũkũma ũvalanĩkĩte na ũte na mĩvangĩlyo mĩlũmu ya kũsiĩĩa wanangĩko wa mbesa sya mwene nthĩ, vamwe na ũũngamĩi mũthũku kwa kwĩthĩwa ũte na ovisi wĩ mwanya wa kũlũnga mĩtũmĩle ya budget ya masavu. Amemba nzamanĩ ya mbunge ya wĩki wa masavu ĩla nĩ PAC nĩmalũlũmĩilye ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya mũvĩa ũũ kũtũmĩa naĩ mbesa sya mwene nthĩ, vala makũlya nthĩnĩ wa myei ĩtatũ yũkĩte ovisi ũũ ũseũvw'e na ũyambĩĩa kũthũkũma. In view of the overall internal control environment of the State Department revealed that the internal audit charter detailing the scope, responsibility and the purpose of the internal audit function dated 30 August 2022 was yet to be approved by the Ministerial Audit Committee. Further, the annual work plan for the financial year 2022-23 was for the fourth quarter only, ending 30 June 2023, and also not been approved by the Ministerial Audit Committee. In the circumstances, the effectiveness of internal controls and risk management put in place by the management could not be confirmed. The internal audit charter detailing the scope, responsibilities, and purpose of the internal audit function, dated 30th August 2022, and an annual audit work plan were not approved because the Ministerial Audit Committee that is responsible for approving the same had not been established during the financial year 2022-2023. We could ask for 3 months because we have to engage the two other PSAs as a ministry and ensure that it is done. We are dealing with 2022-2023. We have had 2020, the whole of 2024, 2025, and now we are actually 2025, 2026, and it's stated here that the ministry has started the process of recruiting, you know, now. You know, there's been a whole financial year, and I'm sure the PS was the PS, has been the PS culture the entire time. So even if the departments are removed or other departments are removed, there is the entire culture where she's been PS for the entire time. So just as you've advised, this is not, it's not an excuse. The Department of Culture needs to have internal audit, and it's for your own good. PS, you know, of course, the internal audit function is a very critical function in any single state department. And I want to tell you a secret. Even the people seated behind you, they don't want this committee to be in place, because this one is going to tell you the mistakes that they do. Before even the auditor gets to you, you will have known that this one, yeah, because it will, as in you do the internal audit before you now go to the Auditor General. Aĩmi na athoosya ma mĩraa nthĩ sya nza nĩmeũnyungunyĩsya ĩũlũ wa makatel ala malikĩlĩĩlĩte viasala ũũ iwanzanĩ sya ndeke maiweta kĩĩ nĩkĩlikĩlĩĩlĩte ũtandĩthya woo na nthĩ ingĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ ũmwe woo, Mohamed Aden, measya kana melasimĩthw'a kũĩva thiĩ mũnene ũte na mĩao na kũsiĩĩwa kũthoosya malĩ. Michael Makarina, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea aĩmi, nĩwatĩĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo iwanzanĩ sya ndeke kethĩwa thĩna ũũ ũyĩthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Want to bring to your urgent attention about a cartel that has entrenched itself at our airport. Your Excellency, the cartel has actively sabotaged us young people from working. It is sabotaging your government, and it is sabotaging farmers from getting good pays from their produce. Tumesema tumechoka na ni mwisho. Hii cartel lazima imalizwe. We will take action against you guys. Murkomen, uko na habari. DCI, uko na habari. Hapa tusilete siasa. Watu wa Meru wa viongozi, mko na habari, mnajua nimewa engage every one of you. I've been to your offices for one year, nikishinda nikisema kuhusu hii maneno, you know it. Enough is enough. Tumesema rais, hii maneno ifike kwako. I know you will help us. The future of young entrepreneurs is at risk, Your Excellency. Do something. 3.5 dollar per kilo. Why are they charging us? Are they KRA? Number one, we start with that. Are they KRA? That is illegal. They are collecting money carelessly. Yani, wanachukua tu pesa bila kusema ni ya nini. Haiendi kwa serikali. Haiendi kwa serikali. 100 million, 200 million they are collecting every day. We know them. We know. We know where they are taking that money. Are they funding terrorism in our country? That must be investigated. Na Murkomen, umelala kazini. We have competent people who can work. Na ukishindwa kumaliza hii cartel, tutakutoa kwa hiyo ofisi na lazima. Kuna kateli wako pale, anachukua 100 million per day kwa mkulima wa miraa. Hiyo isitoshe, ametutolea wale watoto kwa sababu ni amezaliwa Kenya, ametoa huyu mtoto Mohamed akamweka nje. Hii tunaomba rais, hao watoto warudishwe kazi, waendelee kuuza miraa yao nje, na isiwe cartel. Ndege ni moja tu inaweza survive kwa hiyo airport kubeba miraa, na nitaleta maandamano ijawahi onekana hiyo airport very soon, very soon. Tũtambĩte kwinĩĩa maũvoo maitũ ma saa ũmwe, amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩemetwe nĩ wĩa. Ũmwe akasya silikalĩ ya Ruto nĩyĩemetwe nĩ kwĩanĩsya mawalany'o ala wathie andũ, ĩndĩ evange 2027 enũke. Nĩ Kim e Kitui Town. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ kũthũkũma vyũ, na nĩmo matekwe, na ve amwe mataĩvaa koti, na nomo matekwenda ũtũtavya ũw'o nĩ Kĩoko e Kangundo. Saa 3:30 syaũngama, tũkwĩthĩwa tũisyokethya tũmanyĩthye maũvoo maitũ. Teresia Mwende nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania.